Hello friends, today we will learn table of 64. Please like and subscribe my channel. Let's start. 64 1 ja 64, 64 2 ja 128, 64 3 ja 192, 64 4 ja 256, 64 5 ja 320, 64 6 ja 384, 64 7 ja 448, 64 8 ja 512, 64 9 ja 576, 64 10 ja 640. Let's learn once again. 64 1 ja 64, 64 2 ja 128, 64 3 ja 192, 64 4 ja 256, 64 5 ja 320, 64 6 ja 384, 64 7 ja 448, 64 8 ja 512, 64 9 ja 576, 64 10 ja 640. Bye bye friends. Please like and subscribe my channel.